Stand is. Parade, attention. Parade, salute the flag. Jana Gana Mana अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंधु गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंगा। विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल चल सितरंगा। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मांगे, गाए तव जय गाथा। जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे, जय हे, जय हे, जय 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 हे। Parade, do down your hand. Parade, take slogan position. Bharat माता की, भारत माता की, भारत माता की। 15 अगस्त, 15 अगस्त। Live long, live long. 15 अगस्त। Live long, live long. Birsa Munda. Live long, live long. Birsa Munda. Live long, live long. Mahatma Gandhi. Live long, live long. Mahatma Gandhi. Live long, live long. Budhu Bhagat. Live long, live long. Budhu Bhagat. Live long, live long. Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. जय जवान का नारा है। भारत देश हमारा है। जय जवान का नारा है। भारत देश हमारा है। जय जवान का नारा है। भारत देश हमारा है। जय जवान। जय किसान। जय जवान। जय किसान। जय जवान। जय किसान। बाबा साहेब। Live long, live long. Baba Saheb. Live long, live long. Parade, do down your hand. Parade, stand at ease. Parade, attention. Parade, stand at ease. And now I would like to call from our sister side, Miss Ankita sister, for a Deshbhakti song. Give a big hand, everyone. Respected directors and teachers and all my dear friends, good morning to everyone. Good morning, teacher. Myself, Sonam Rao, standard of 6. My village, Sima Khas Kavri and district Latehar. Plus time. Respected our director sir, principal sir, and here present my dear student and teacher, and here present parents. Good morning to everyone. Good morning, teacher. My name is Ankita Oraon from Makra. My district Lohardaga, and I study in class 9. And now we are going to sing Deshbhakti song. जय धरम, जय धरम, जय धरम। उड़ती तिरंगा झंडा देश के निशान, अरे देश के निशान। उड़ती तिरंगा झंडा देश के निशान, अरे देश के निशान। देश के आजाद में जो भेले बलिदान, जखन लगले जवान। देश के आजाद में जो भेले बलिदान। उड़ते तिरंगा झंडा देश के निशान है रे, देश के निशान। उड़ते तिरंगा झंडा देश के निशान है रे, देश के निशान। देश के आजाद में जो भेले बलिदान जवान लड़ले जवान। देश के आजाद में जो भेले बलिदान जवान लड़ले जवान। उपरे केसरिया रंग सच्चा के निशान है रे, सच्चा के निशान। उपरे केसरिया रंग सच्चा के निशान है रे, सच्चा के निशान। देश के आजाद में जो भेले बलिदान जवान लड़ले जवान। देश के आजाद में जो भेले बलिदान जवान लड़ले जवान। बीच में सफेद रंग त्याग के निशान है रे, त्याग के निशान। बीच में सफेद रंग त्याग के निशान है रे, त्याग के निशान। देश के आजाद में जो भेले बलिदान जवान लड़ले जवान। देश के आजाद में जो भेले बलिदान जवान लड़ले जवान। नीचे में हरा रंग धरती के निशान है रे, धरती के निशान। नीचे में हरा रंग धरती के निशान है रे, धरती के निशान। देश के आजाद में जो भेले बलिदान जवान लड़ले जवान। देश के आजाद में जो भेले बलिदान जवान लड़ले जवान। उड़ते तिरंगा झंडा देश के निशान है रे, देश के निशान। उड़ते तिरंगा झंडा देश के निशान है रे, देश के निशान। देश के आजाद में जो भेले बलिदान जवान लड़ले जवान। देश के आजाद में जो भेले बलिदान जवान लड़ले जवान। जय भारत, at last, thank you. जय भारत। Give a big hand for Miss Now I would like to call from brother side. Good morning to respected director sir, teachers and parents and all my dear friends. Good morning to all, everyone. Myself, Priyanshu Oraon, standard of 8, belong to Gumla Karamtoli, and today I am front of you to speak about Independence Day. We have gathered to celebrate here India's 79th Independence Day. We celebrate Independence Day in 15 August every year. Independence Day reminds us sacrifices made by many freedom fighters such as Budhu Bhagat, Mahatma Gandhi, Baba Saheb, Ruiya Jhunia, Haldar Gildar, and many others who dedicated for nation's freedom. Freedom was not easily, it was so difficult, and our freedom fighter, they hidden themselves on forest, river, with the dangerous animals, wild animals, and gave us freedom. So we must make us a good citizen and be in free democracy. Independence just mean not being from foreign rule. It's also taking responsibility for our action and contributing the progress to our country. As a student, we can serve our country by studying sincerely, respecting others, promoting unity, protecting environment. India is a land of diversity where people live different religion, cultures, language. It is a strength of India. On this special day, let us promise to be honest, disciplined, kind, and whole citizen dedicate for nation's development. And the speech of, I wish you all happy Independence Day. जय सरना, जय हिंद, जय भारत। At last, thank you. जोहार। Give a round of clapping for Mr. Priyanshu brother. Mr. Sanjeev Bhagat sir, so please come on ahead side and tell something about 15 August. So give a big hand for Mr. sir. Now he will come you and I hope you will listen properly. First of all, good morning, all of you, and congratulations this day. Thank you. Children, one thing, now so many points we'll do discuss, but one important thing, this day why we celebrating, this is an important point. Because now Priyanshu said to you, independence. What is the independence? How do we got that thing? And now how do we feeling and how do we living? This is an important point. So, this date, 15 August 1997, one thing I am telling to you, we every year celebrating because fully we got our country as a India, as a Bharat. Because long, long time from Britishers are using this country, using here all kinds of works they taken their hand, and we were only working for them, and factories, etc., agriculture, etc., all things, they are here from so many kinds of mineral, etc., here from taking they are. And we are only looking. Why I'm telling to you, this date from now we are free here side, and we are totally freedom feeling. We can say something, we can do anything, because this is our own country. So children, we'll discuss this thing point by point, but now I am not telling to you so long because atmosphere also giving nice sunshine for us. You will stand so long time this kinds of sunshine, then problem will be. So, I'm saying to you children, will not say to stand like that. You will come front and you will sit properly because some program also will be. Head have sunshine hardly will come, then disturb will be. So, one thing I'm saying to you, teachers also, whatever toffees, etc., you will do distribute now, because here set some programs, children will tell to you about the 15 August. Now Priyanshu told, and some person more will discuss these things. Children are able to tell all things. So I'm not telling so many things, but one thing I'm saying to you, children, come front and sit properly here side now. Come front. And here, so here, so near not, your line from, your line from, your line from, line from. Because we are free now. So, I'll not tell so more. So hot sun shining. Now let's watch the program, etc. I'm telling only this kinds of thing. And once more, I'm giving congratulations for this day. And more, we should say, Again and again, this kinds of time will come and we'll repeat this day again and again. I hope, and I'm giving once more congratulations. At last, thank you, sir. Give a big hand once again for our big sir. And now I would like to call from our Respected director, principal, teacher, all my dear friends, good morning to all. Now I'm going to sing a song, Deshbhakti song. लहर लहर लहराए तिरंगा प्यारा, तिरंगा प्यारा, लहर लहर लहराए तिरंगा प्यारा, तिरंगा प्यारा। जब जब भी मिला जन्म इस मिट्टी में है हमको पुकार। जब जब भी मिला जन्म इस मिट्टी में है हमको पुकार। लहर लहर लहराए तिरंगा प्यारा, तिरंगा प्यारा, लहर लहर लहराए तिरंगा प्यारा, तिरंगा प्यारा। इस मिट्टी के कर्ज को है हमको चुकाना, धरती माँ के लाडले बन के रे दिखाना। लहर सलाम अपना तिरंगा, इसका शान बढ़ाना। लहर लहर लहराए तिरंगा प्यारा, तिरंगा प्यारा, लहर लहर लहराए तिरंगा प्यारा, तिरंगा प्यारा। जब जब भी मिला है जन्म इसमें, जब जब भी मिला है जन्म इस मिट्टी में ने हमको पुकार। लहर लहर लहराए तिरंगा प्यारा, तिरंगा प्यारा, लहर लहर लहराए तिरंगा प्यारा, तिरंगा प्यारा। कितनी चूड़ी टूटी है, कितनी जान गंवाई, तब जा करके ये हमने आजादी पाई। करो ना इसको ऐसे वृथा, पड़ेगा फिर पछताना। लहर लहर लहराए तिरंगा प्यारा, तिरंगा प्यारा, लहर लहर लहराए तिरंगा प्यारा, तिरंगा प्यारा। जब जब भी मिला है जन्म इस मिट्टी में ने हमको पुकार। जब जब भी मिला है जन्म इस मिट्टी में ने हमको पुकार। लहर लहर लहराए तिरंगा प्यारा, तिरंगा प्यारा, लहर लहर लहराए तिरंगा प्यारा, तिरंगा प्यारा। देश के गद्दारों को हर सूरत भगाना, हिंदू मुसलमान को प्रेम का पाठ पढ़ाना। मत करो लड़ाई झगड़ा, कोई अपनों का खून न बहाना। लहर लहर लहराए तिरंगा प्यारा, तिरंगा प्यारा, लहर लहर लहराए तिरंगा प्यारा, तिरंगा प्यारा। जब जब भी मिला है जन्म इस मिट्टी में ने हमको पुकार। जब जब भी मिला है जन्म इस मिट्टी में ने हमको पुकार। लहर लहर लहराए तिरंगा प्यारा, तिरंगा प्यारा, लहर लहर लहराए तिरंगा प्यारा, तिरंगा प्यारा। जय धर्म। Give a big hand for both of them. Now I would like to call front of us to speak a speech. I would like to call now to speak a speech front of you. रई। नम्है स्कूल ता कोहाँ बाबस, प्रिंसिपल सरस, डायरेक्टर सरस, बारी ता बरचका गार्जियन गर, इसन रअनर टीचर, अरा एंग्है सन्नी ख़द्दारो, अरा कोहाँ भईवारो, निमन ओन्द को होरमारिन दव पैरी। एंग्है नामे राज उराँव, एंग्है पद्दा बालूमाथ, एन 7 क्लास नू परदन। अक्कुन एन निम्है मझी 15 अगस्त गही बारे नू एंड़ कत्था बआ बेद्दोन। नीम अख़दर का नाम हुरमी बछर 15 अगस्त मनाबअदत। नम्है भारत देश 15 अगस्त 1947 नू आजाद मंजकी रहचा। नाम 15 अगस्त एन्देरगे मनाबअदत तो जब नम्है इसन अंग्रेज रूल नना लगियर, आ बारी नम्है कुँड़ुख़र गही खल्लन होआ होआ ताम पूरा मने फायदा नना लगियर। नम्है आलर जे रहचर एबड़ा ससाइत होआ लगियर। ख़ने एका जे आलर रहचर, आबर सोचर का नम्है खल्लन नामे होआ चिओर, नमन एन्दरा हूँ फायदा मल्ला। बाकी अबड़र ओन्टा प्लान कमचर, दरा प्लान नू लड़चर। 14 अगस्त 1947 रहचा, आ बारी माखा नू अबड़र लड़चर दरा नम्है अंग्रेजन अस्ते भगवाचर, अरा उल्ला ती नम्है भारत देश आजाद मंजा। नम्है भारत देशन आजाद नन्ना गे ढेर बग्गे आलर रहचर, एकासे का बिरसा मुंडा, वीर बुधु भगत, कार्तिक उराँव, ढेर बग्गे आलर रहचर। होरमा आलर तंगआ हिसाब हिसाब ती लड़चर, अरा नम्है अंग्रेजन पोंगतातकर रअनर। जैसे कि जे डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर रहचस, आस देश देश कुद्दस दरा ओन्टा कॉन्स्टिट्यूशन टूड़चस, अन्ने लड़चस, अरा नमन आ कॉन्स्टिट्यूशन नू फॉलो नन्ना रई। ई उल्ला हुरमी भारत देश ता लुड़कुड़िया कॉलेज नू झंडा फहरवानर दरा असन जे जे प्रोग्राम गुट्ठी मनी, अद मनी। अरा नमन ई उल्ला नमन प्रॉमिस नन्ना चाही का नमन भारत देश हुरमी तरा साफ सुथरा उइना रई, अरा होरमर ती चोन्हा रअना रई। इसन हूँ बआ के कत्थन मुर्दन, संगे ओन्टा डंडी हूँ पाड़ा कालदन। नम्है भारत देश आजादी ख़क्खरा गे, एके बग्गे आलर तो लड़ेचर रे, एके बग्गे आलर तो लड़ेचर। नम्है भारत देश आजादी ख़क्खरा गे, एके बग्गे आलर तो लड़ेचर रे, एके बग्गे आलर तो लड़ेचर। लड़ाई दिम लड़ेचर जिया दिम केरा, भारत देशन आजाद नंजर रे, भारत देशन आजाद नंजर। लड़ाई दिम लड़ेचर जिया दिम केरा, भारत देशन आजाद नंजर रे, भारत देशन आजाद नंजर। नम्है भारत देश आजादी ख़क्खरा गे, एके बग्गे आलर तो लड़ेचर रे, एके बग्गे आलर तो लड़ेचर। नम्है भारत देश आजादी ख़क्खरा गे, एके बग्गे आलर तो लड़ेचर रे, एके बग्गे आलर तो लड़ेचर। लड़ाई दिम लड़ेचर जिया दिम केरा, नम्है भारत देश आजाद नंजर रे, नम्है भारत देश आजाद नंजर। नम्है भारत देश आजादी ख़क्खरा गे, एके बग्गे आलर तो लड़ेचर रे, एके बग्गे आलर तो लड़ेचर। अगला संगियो। I'd like to call from sister side, Miss Ansu sister for sing a song. So please try to come ahead. Give a big hand for Ansu sister. My teachers and brothers, good morning to everyone. Myself Ansu, class of 8, village Sibpur, district Ranchi. Good morning everyone. Myself Smriti Oraon. My village Kaira Biradpur, district Lohardaga. Now going to sing a song, Deshbhakti song. तेरा हिमालय आकाश छू ले, बहती रहे तेरी गंगा। ऊंचा हो इतना, इतना बुलंद हो, तारों को छू ले।